Hosea. Chapter 1. Verse 1. The word of the Lord that came unto Hosea, the son of Beeri, in the days of Uzziah, Jotham, Ahaz, and Hezekiah, kings of Judah, and in the days of Jeroboam the son of Joash, king of Israel. Capítulo 1. Palabra de Jehová que fue a con acento agudo Oseas hijo de Beeri, en días de Ocías, Joatán, Hacha con acento circunflejo Z, y Ezechi con acento circunflejo As, reyes de Judá, y en días de Jeroboam hijo de Joas, rey de Israel. The beginning of the word of the Lord by Hosea. And the Lord said to Hosea, Go, take unto thee a wife of whoredoms and children of whoredoms, for the land hath committed great whoredom, departing from the Lord. El principio de la palabra de Jehová con Oseas. Y dijo Jehová con acento agudo Oseas, Ve, tómate una mujer fornicaria, con acento agudo hijos de fornicaciones, porque la tierra se dará con acento agudo fornicar apartándose de Jehová. So he went and took Gomer the daughter of Diblaim, which conceived, and bare him a son. Fue pues, y tomó a con acento agudo Gomer hija de Diblaim, la cual concibió y le parió un hijo. And the Lord said unto him, Call his name Jezreel, for yet a little while, and I will avenge the blood of Jezreel upon the house of Jehu, and will cause to cease the kingdom of the house of Israel. Y díjole Jehová, Ponle por nombre Jezreel, porque de aquí a con acento agudo poco yo visitaré las sangres de Jezreel sobre la casa de Jehú, y haré cesar el reino de la casa de Israel. And it shall come to pass at that day, that I will break the bow of Israel in the valley of Jezreel. Y acaecerá que en aquel día quebraré yo el arco de Israel en el valle de Jezreel. And she conceived again, and bare a daughter. And God said unto him, Call her name Loruhamah, for I will no more have mercy upon the house of Israel, but I will utterly take them away. Y concibió aún, y parió una hija. Y díjole Dios, Ponle por nombre Loruhamah, porque no más tendré misericordia de la casa de Israel, sino que los quitaré del todo. But I will have mercy upon the house of Judah, and will save them by the Lord their God, and will not save them by bow, nor by sword, nor by battle, by horses, nor by horsemen. Mas de la casa de Judá tendré misericordia, y salvarélos en Jehová su Dios, y no los salvaré con arco, ni con espada, ni con batalla, ni con caballos ni caballeros. Now when she had weaned Loruhamah, she conceived, and bare a son. Y después de haber destetado a con acento agudo Loruhamah, concibió y parió un hijo. Then said God, Call his name Lo-mi, for ye are not my people, and I will not be your God. Y dijo Dios, Ponle por nombre Lo-mi, porque vosotros no sois mi pueblo, ni yo seré vuestro Dios. Yet the number of the children of Israel shall be as the sand of the sea, which cannot be measured nor numbered. And it shall come to pass, that in the place where it was said unto them, Ye are not my people, there it shall be said unto them, Ye are the sons of the living God. Con todo será el número de los hijos de Israel como la arena de la mar, que ni se puede medir ni contar. Y será, que donde se les ha dicho, Vosotros no sois mi pueblo, les será dicho, Sois hijos del Dios viviente. Then shall the children of Judah and the children of Israel be gathered together, and appoint themselves one head, and they shall come up out of the land, for great shall be the day of Jezreel. Y los hijos de Judá y de Israel serán congregados en uno, y levantarán para sí una cabeza, y subirán de la tierra, porque el día de Jezreel será grande. Chapter 2. Verse 1. Say ye unto your brethren, Ami, and to your sisters, Ruhamah. Capítulo 2. Decida con acento agudo vuestros hermanos, Ami, y vuestras hermanas, Ruhamah. Plead with your mother, plead, for she is not my wife, neither am I her husband,
Let her therefore put away her whoredoms out of her sight, and her adulteries from between her breasts. Pleitead con vuestra madre, pleitead, porque ella no es mi mujer, ni yo su marido. Quite pues sus fornicaciones de su rostro, y sus adulterios de entre sus pechos. Lest I strip her naked, and set her as in the day that she was born, and make her as a wilderness, and set her like a dry land, and slay her with thirst. No sea que yo la despoje desnuda, y la haga tornar como el día en que nació, y la ponga como un desierto, y la deje como tierra seca, y la mate de sed. And I will not have mercy upon her children, for they be the children of whoredoms. Ni tendré misericordia de sus hijos, porque son hijos de fornicaciones. For their mother hath played the harlot, she that conceived them hath done shamefully, for she said, I will go after my lovers, that give me my bread and my water, my wool and my flax, mine oil and my drink. Porque su madre fornicó, la que los engendró fue avergonzada, porque dijo, iré tras mis amantes, que me dan mi pan y mi agua, mi lana y mi lino, mi aceite y mi bebida. Therefore, behold, I will hedge up thy way with thorns, and make a wall, that she shall not find her paths. Por tanto, he aquí yo cerco tu camino con espinas, y la cercaré con seto, y no hallará sus caminos. And she shall follow after her lovers, but she shall not overtake them, and she shall seek them, but shall not find them. Then shall she say, I will go and return to my first husband, for then was it better with me than now. Y seguirá sus amantes, y no los alcanzará, buscarálos, y no los hallará. Entonces dirá, iré, y volvéme a con acento agudo mi primer marido, porque mejor me iba entonces que ahora. For she did not know that I gave her corn, and wine, and oil, and multiplied her silver and gold, which they prepared for Baal. Y ella no reconoció que yo le daba el trigo, y el vino, y el aceite, y que les multipliqué la plata y el oro con que hicieron a con acento agudo Baal. Therefore will I return, and take away my corn in the time thereof, and my wine in the season thereof, and will recover my wool and my flax given to cover her nakedness. Por tanto yo tornaré, y tomaré mi trigo a con acento agudo su tiempo, y mi vino a con acento agudo su sazón, y quitaré mi lana y mi lino que había dado para cubrir su desnudez. And now will I discover her lewdness in the sight of her lovers, and none shall deliver her out of mine hand. Y ahora descubriré yo su locura delante de los ojos de sus amantes, y nadie la librará de mi mano. I will also cause all her mirth to cease, her feast days, her new moons, and her Sabbaths, and all her solemn feasts. Y haré cesar todo su gozo, sus fiestas, sus nuevas lunas y sus sábados, y todas sus festividades. And I will destroy her vines and her fig trees, whereof she hath said, These are my rewards that my lovers have given me, and I will make them a forest, and the beasts of the field shall eat them. Y haré talar sus vides y sus higueras, de que ha dicho, mi salario me son, que me han dado mis amantes. Y reducirélas a con acento agudo un matorral, y las comerán las bestias del campo. And I will visit upon her the days of Baalim, wherein she burned incense to them, and she decked herself with her earrings and her jewels, and she went after her lovers, and forgat me, saith the Lord. Y visitaré sobre ella los tiempos de los Baales, a con acento agudo a los cuales incensaba, y adornábase de sus zarcillos y de sus joyeles, y con acento agudo íbase tras sus amantes olvidada de mí, dice Jehová. Therefore, behold, I will allure her, and bring her into the wilderness, and speak comfortably unto her. Empero he aquí, yo la induciré, y la llevaré al desierto, y hablaré a con acento agudo su corazón. And I will give her her vineyards from thence, and the valley of Acre for a door of hope, and she shall sing there,
as in the days of her youth, and as in the day when she came up out of the land of Egypt. Y daréle sus viñas desde allí, y el valle de Hacho con acento circunflejo R por puerta de esperanza, y allí cantará como en los tiempos de su juventud, y como en el día de su subida de la tierra de Egipto. And it shall be at that day, saith the Lord, that thou shalt call me Ashi, and shalt call me no more Baali. Y será que en aquel tiempo, dice Jehová, me llamarás marido mío, y nunca más me llamarás Baali. For I will take away the names of Baalim out of her mouth, and they shall no more be remembered by their name. Porque quitaré de su boca los nombres de los Baales, y nunca más serán mentados por sus nombres. And in that day will I make a covenant for them with the beasts of the field, and with the fowls of heaven, and with the creeping things of the ground, and I will break the bow and the sword and the battle out of the earth, and will make them to lie down safely. Y haré por ellos concierto en aquel tiempo con las bestias del campo, y con las aves del cielo, y con las serpientes de la tierra, y quebraré arco, y espada, y batalla de la tierra, y harélos dormir seguros. And I will betroth thee unto me forever, yea, I will betroth thee unto me in righteousness, and in judgment, and in loving kindness, and in mercies. Y te desposaré conmigo para siempre, desposarte he conmigo en justicia, y juicio, y misericordia, y miseraciones. I will even betroth thee unto me in faithfulness, and thou shalt know the Lord. Y te desposaré conmigo en fe, y conocerás a con acento agudo Jehová. And it shall come to pass in that day, I will hear, saith the Lord, I will hear the heavens, and they shall hear the earth. Y será que en aquel tiempo responderé, dice Jehová, yo responderé a con acento agudo los cielos, y ellos responderán a con acento agudo la tierra. And the earth shall hear the corn, and the wine, and the oil, and they shall hear Jezreel. Y la tierra responderá al trigo, y al vino, y al aceite, y ellos responderán a con acento agudo Jereel. And I will sow her unto me in the earth, and I will have mercy upon her that had not obtained mercy, and I will say to them which were not my people, Thou art my people, and they shall say, Thou art my God. Y sembraréla para mí en la tierra, y tendré misericordia de lo Ruama, y diré a con acento agudo lo a mí, pueblo mío tú, y él dirá, Dios mío. Chapter 3. Verse 1. Then said the Lord unto me, Go yet, love a woman beloved of her friend, yet an adulteress, according to the love of the Lord toward the children of Israel, who look to other gods, and love flagons of wine. Capítulo 3. Y díjome otra vez Jehová, ve, ama a una mujer amada de su compañero, aunque adúltera, como el amor de Jehová para con los hijos de Israel, los cuales miran a con acento agudo dioses ajenos, y aman frascos de vino. So I bought her to me for 15 pieces of silver, and for an homer of barley, and an half homer of barley. Compréla entonces para mí por 15 dineros de plata, y un homer y medio de cebada. And I said unto her, Thou shalt abide for me many days, thou shalt not play the harlot, and thou shalt not be for another man, so will I also be for thee. Y díjele, tú estarás por mí a muchos días, no fornicarás, ni tomarás otro varón, ni tampoco yo vendré a con acento agudo ti. For the children of Israel shall abide many days without a king, and without a prince, and without a sacrifice, and without an image, and without an ephod, and without teraphim. Porque muchos días estarán los hijos de Israel sin rey, y sin príncipe, y sin sacrificio, y sin estatua, y sin ephod, y sin terafim. Afterward shall the children of Israel return, and seek the Lord their God, and David their king, and shall fear the Lord and his goodness in the latter days. Después volverán los hijos de Israel, y buscarán a con acento agudo Jehová su Dios,
y a con acento agudo David su rey, y temerán a con acento agudo Jehová y a con acento agudo su bondad en el fin de los días. Chapter 4. Verse 1. Hear the word of the Lord, ye children of Israel, for the Lord hath a controversy with the inhabitants of the land, because there is no truth, nor mercy, nor knowledge of God in the land. Capítulo 4. Oíd palabra de Jehová, hijos de Israel, porque Jehová pleitea con los moradores de la tierra, porque no hay verdad, ni misericordia, ni conocimiento de Dios en la tierra. By swearing, and lying, and killing, and stealing, and committing adultery, they break out, and blood toucheth blood. Perjurar, y mentir, y matar, y hurtar y adulterar prevalecieron, y sangres se tocaron con sangres. Therefore shall the land mourn, and every one that dwelleth therein shall languish, with the beasts of the field, and with the fowls of heaven, yea, the fishes of the sea also shall be taken away. Por lo cual, se enlutará la tierra, y extenuaráse todo morador de ella, con las bestias del campo, y las aves del cielo, y aun los peces de la mar fallecerán. Yet let no man strive, nor reprove another, for thy people are as they that strive with the priest. Ciertamente hombre no contienda ni reprenda a con acento agudo hombre, porque tu pueblo es como los que resisten al sacerdote. Therefore shalt thou fall in the day, and the prophet also shall fall with thee in the night, and I will destroy thy mother. Caerás por tanto en el día, y caerá también contigo el profeta de noche, y a con acento agudo tu madre talaré. My people are destroyed for lack of knowledge, because thou hast rejected knowledge, I will also reject thee, that thou shalt be no priest to me, seeing thou hast forgotten the law of thy God, I will also forget thy children. Mi pueblo fue talado, porque le faltó sabiduría. Porque tú desechaste la sabiduría, yo te echaré del sacerdocio, y pues que olvidaste la ley de tu Dios, también yo me olvidaré de tus hijos. As they were increased, so they sinned against me, therefore will I change their glory into shame. Conforme a con acento agudo su grandeza así pecaron contra mí, trocaré su honra en afrenta. They eat up the sin of my people, and they set their heart on their iniquity. Comen del pecado de mi pueblo, y en su maldad levantan su alma. And there shall be, like people, like priest, and I will punish them for their ways, and reward them their doings. Tal será el pueblo como el sacerdote, y visitaré sobre él sus caminos, y pagaréle conforme a con acento agudo sus obras. For they shall eat, and not have enough, they shall commit whoredom, and shall not increase, because they have left off to take heed to the Lord. Y comerán, mas no se hartarán, fornicarán, mas no se aumentarán, porque dejaron de atender a con acento agudo Jehová. Whoredom and wine and new wine take away the heart. Fornicación, y vino, y mosto quitan el corazón. My people ask counsel at their stocks, and their staff declareth unto them, for the spirit of whoredoms hath caused them to err, and they have gone a whoring from under their God. Mi pueblo a con acento agudo su madero pregunta, y su palo le responde, porque espíritu de fornicaciones lo engañó, y fornicaron debajo de sus dioses. They sacrifice upon the tops of the mountains, and burn incense upon the hills, under oaks and poplars and elms, because the shadow thereof is good, therefore your daughters shall commit whoredom, and your spouses shall commit adultery. Sobre las cabezas de los montes sacrificaron, y con acento agudo incensaron sobre los collados, debajo de encinas, y álamos, y olmos que tuviesen buena sombra, por tanto, vuestras hijas fornicarán, y adulterarán vuestras nueras. I will not punish your daughters when they commit whoredom, nor your spouses when they commit adultery, for themselves are separated with whores, and they sacrifice with harlots, therefore the people that doth not understand shall fall.
No visitaré sobre vuestras hijas cuando fornicaren, y sobre vuestras nueras cuando adulteraren, porque ellos ofrecen con las rameras, y con las malas mujeres sacrifican, por tanto, el pueblo sin entendimiento caerá. Though thou, Israel, play the harlot, yet let not Judah offend, and come not ye unto Gilgal, neither go ye up to Bethaven, nor swear, the Lord liveth. Si fornicares tú, Israel, a con acento agudo lo menos no peque Judá, y no entréis en Gilgal, ni subáis a con acento agudo Bethaven, ni juréis, vive Jehová. For Israel slitteth back as a backsliding heifer, now the Lord will feed them as a lamb in a large place. Porque como becerra cerrera se apartó Israel, apacentarálos ahora Jehová como a con acento agudo carneros en anchura. Ephraim is joined to idols, let him alone. Efraim es dado a con acento agudo ídolos, déjalo. Their drink is sour, they have committed whoredom continually, her rulers with shame do love, give ye. Su bebida se corrompió, fornicaron pertinazmente, sus príncipes amaron las dádivas, afrenta de ellos. The wind hath bound her up in her wings, and they shall be ashamed because of their sacrifices. Atóla el viento en sus alas, y de sus sacrificios serán avergonzados. Chapter 5. Verse 1. Hear ye this, O priests, and hearken, ye house of Israel, and give ear, O house of the king, for judgment is toward you, because ye have been a snare on Mizpah, and a net spread upon Tabor. Capítulo 5. Sacerdotes, oíd esto, y estad atentos, casa de Israel, y casa del rey, escuchad, porque a con acento agudo vosotros es el juicio, pues habéis sido lazo en Mizpah, y red extendida sobre Tabor. And the revolters are profound to make slaughter, though I have been a rebuker of them all. Y haciendo víctimas han bajado hasta el profundo, por tanto yo seré la corrección de todos ellos. I know Ephraim, and Israel is not hid from me, for now, O Ephraim, thou committest whoredom, and Israel is defiled. Yo conozco a con acento agudo Efraín, con acento agudo Israel no me es desconocido, porque ahora, oh Efraín, has fornicado, y se ha contaminado Israel. They will not frame their doings to turn unto their God, for the spirit of whoredoms is in the midst of them, and they have not known the Lord. No pondrán sus pensamientos en volverse a con acento agudo su Dios, porque espíritu de fornicación está en medio de ellos, y no conocen a con acento agudo Jehová. And the pride of Israel doth testify to his face, therefore shall Israel and Ephraim fall in their iniquity, Judah also shall fall with them. Y la soberbia de Israel le desmentirá en su cara, con acento agudo Israel y Efraín tropezarán en su pecado, tropezará también Judá con ellos. They shall go with their flocks and with their herds to seek the Lord, but they shall not find him, he hath withdrawn himself from them. Con sus ovejas y con sus vacas andarán buscando a con acento agudo Jehová, y no le hallarán, apartóse de ellos. They have dealt treacherously against the Lord, for they have begotten strange children, now shall a month devour them with their portions. Contra Jehová prevaricaron, porque hijos extraños han engendrado, ahora los devorará un mes con sus heredades. Blow ye the cornet in Gibeah, and the trumpet in Ramah, cry aloud at Bethaven, after thee, O Benjamin. Tocad bocina en Gabaa, trompeta en Ramá, sonad tambor en Bethaven, tras ti, O Benjamín. Ephraim shall be desolate in the day of rebuke, among the tribes of Israel have I made known that which shall surely be. Efraim será asolado el día del castigo, en las tribus de Israel hice conocer verdad. The princes of Judah were like them that remove the bound, therefore I will pour out my wrath upon them like water. Los príncipes de Judá fueron como los que traspasan mollons,
derramaré sobre ellos como agua mi ira. Ephraim is oppressed and broken in judgment, because he willingly walked after the commandment. Efraim es vejado, quebrantado en juicio, porque quiso andar en pos de mandamientos. Therefore will I be unto Ephraim as a moth, and to the house of Judah as rottenness. Yo pues seré como polilla con acento agudo Efraín, y como carcoma con acento agudo la casa de Judá. When Ephraim saw his sickness, and Judah saw his wound, then went Ephraim to the Assyrian, and sent to King Jareb, yet could he not heal you, nor cure you of your wound. Y verá Efraim su enfermedad, y Judá su llaga, irá entonces Efraim al Asur, y enviará al rey Jareb, mas él no os podrá sanar, ni os curará la llaga. For I will be unto Ephraim as a lion, and as a young lion to the house of Judah, I, even I, will tear and go away, I will take away, and none shall rescue him. Porque yo seré como leona con acento agudo Efraín, y como cachorro de leona con acento agudo la casa de Judá. Yo arrebataré, y andaré, tomaré, y no habrá quien liberte. I will go and return to my place, till they acknowledge their offense, and seek my face, in their affliction they will seek me early. Andaré, y tornaré a con acento agudo mi lugar hasta que conozcan su pecado, y busquen mi rostro. En su angustia madrugarán a con acento agudo mi. Chapter 6. Verse 1. Come, and let us return unto the Lord, for he hath torn, and he will heal us, he hath smitten, and he will bind us up. Capítulo 6. Venid y volvámonos a con acento agudo Jehová, que él arrebató, y nos curará, hirió, y nos vendará. After 2 days will he revive us, in the 3rd day he will raise us up, and we shall live in his sight. Darános vida después de 2 días, al tercer día nos resucitará y viviremos delante de él. Then shall we know, if we follow on to know the Lord, his going forth is prepared as the morning, and he shall come unto us as the rain, as the latter and former rain unto the earth. Y conoceremos, y proseguiremos en conocer a con acento agudo Jehová, como el alba está aparejada su salida, y vendrá a con acento agudo nosotros como la lluvia tardía y temprana a con acento agudo la tierra. O Ephraim, what shall I do unto thee? O Judah, what shall I do unto thee? For your goodness is as a morning cloud, and as the early dewit goeth away. ¿Qué haré a con acento agudo ti, Efraim? ¿Qué haré a con acento agudo ti, oh Judá? La piedad vuestra es como la nube de la mañana, y como el rocío que de madrugada viene. Therefore have I hewed them by the prophets, I have slain them by the words of my mouth, and thy judgments are as the light that goeth forth. Por esta causa corté con los profetas, con las palabras de mi boca los maté, y tus juicios serán como luz que sale. For I desired mercy, and not sacrifice, and the knowledge of God more than burnt offerings. Porque misericordia quise, y no sacrificio, y conocimiento de Dios más que holocaustos. But they like men have transgressed the covenant, there have they dealt treacherously against me. Mas ellos, cual Adán, traspasaron el pacto, allí prevaricaron contra mí. Gilead is a city of them that work iniquity, and is polluted with blood. Galaad, ciudad de obradores de iniquidad, ensuciada de sangre. And as troops of robbers wait for a man, so the company of priests murder in the way by consent, for they commit lewdness. Y como ladrones que esperan a con acento agudo algún hombre, así junta de sacerdotes mancomunadamente mata en el camino, porque ponen en efecto la abominación. I have seen an horrible thing in the house of Israel, there is the whoredom of Ephraim, Israel is defiled. En la casa de Israel he visto suciedad, allí fornicó Efraín, se contaminó Israel. Also, O Judah, he hath set an harvest for thee, when I return the captivity of my people.
También Judá puso en ti una planta, habiendo yo vuelto la cautividad de mi pueblo. Chapter 7. Verse 1. When I would have healed Israel, then the iniquity of Ephraim was discovered, and the wickedness of Samaria, for they commit falsehood, and the thief cometh in, and the troop of robbers spoileth without. Capítulo 7. Estando yo curando con acento agudo Israel, descubrióse la iniquidad de Efraín, y las maldades de Samaria, porque obraron engaño, y viene el ladrón, y el salteador despoja de fuera. And they consider not in their hearts that I remember all their wickedness, now their own doings have beset them about, they are before my face. Y no dicen en su corazón que tengo en la memoria toda su maldad, ahora los rodearán sus obras, delante de mí están. They make the king glad with their wickedness, and the princes with their lies. Con su maldad alegran al rey, y con acento agudo los príncipes con sus mentiras. They are all adulterers, as an oven heated by the baker, who ceaseth from raising after he hath kneaded the dough, until it be leavened. Todos ellos adúlteros, son como horno encendido por el hornero, el cual cesará de avivar después que esté hecha la masa, hasta que esté leuda. In the day of our king the princes have made him sick with bottles of wine, he stretched out his hand with scorners. El día de nuestro rey los príncipes lo hicieron enfermar con vasos de vino, extendió su mano con los escarnecedores. For they have made ready their heart like an oven, whilst they lie in wait, their baker sleepeth all the night, in the morning it burneth as a flaming fire. Porque aplicaron su corazón, semejante a con acento agudo un horno, a con acento agudo sus artificios, toda la noche duerme su hornero, a con acento agudo la mañana está encendido como llama de fuego. They are all hot as an oven, and have devoured their judges, all their kings are fallen, there is none among them that calleth unto me. Todos ellos arden como un horno, y devoraron a con acento agudo sus jueces, cayeron todos sus reyes, no hay entre ellos quien a con acento agudo me clame. Ephraim, he hath mixed himself among the people, Ephraim is a cake not turned. Efraín se envolvió con los pueblos, Efraín fue torta no vuelta. Strangers have devoured his strength, and he knoweth it not, yea, grey hairs are here and there upon him, yet he knoweth not. Comieron extraños su sustancia, y él no lo supo, y aun vejez se ha esparcido por él, y él no lo entendió. And the pride of Israel testifieth to his face, and they do not return to the Lord their God, nor seek him for all this. Y la soberbia de Israel testificará contra él en su cara, y no se tornaron a con acento agudo Jehová su Dios, ni lo buscaron con todo esto. Ephraim also is like a silly dove without heart, they call to Egypt, they go to Assyria. Y fue Efraín como paloma incauta, sin entendimiento, llamarán a con acento agudo Egipto, acudirán al asirio. When they shall go, I will spread my net upon them, I will bring them down as the fowls of the heaven, I will chastise them, as their congregation hath heard. Cuando fueren, extenderé sobre ellos mi red, hacerlos caer como aves del cielo, castigarélos conforme a con acento agudo lo que se ha oído en sus congregaciones. Woe unto them! For they have fled from me, destruction unto them. Because they have transgressed against me, though I have redeemed them, yet they have spoken lies against me. Ay de ellos, porque se apartaron de mí, destrucción sobre ellos, porque contra mí se rebelaron, yo los redimí, y ellos hablaron contra mí mentiras. And they have not cried unto me with their heart, when they howled upon their beds, they assemble themselves for corn and wine, and they rebel against me. Y no clamaron a mí con su corazón cuando aullaron sobre sus camas, para el trigo y el mosto se congregaron, rebeláronse contra mí. Though I have bound and strengthened their arms,
Yet do they imagine mischief against me. Y yo los ceñí, esforcé sus brazos, y contra mí pensaron mal. They return, but not to the Most High, they are like a deceitful bow, their princes shall fall by the sword for the rage of their tongue, this shall be their derision in the land of Egypt. Tornáronse, mas no al Altísimo, fueron como arco engañoso, cayeron sus príncipes con acento agudo cuchillo por la soberbia de su lengua, este será su escarnio en la tierra de Egipto. Chapter 8. Verse 1. Set the trumpet to thy mouth. He shall come as an eagle against the house of the Lord, because they have transgressed my covenant, and trespassed against my law. Capítulo 8. Pon con acento agudo tu boca trompeta. Vendrá como águila contra la casa de Jehová, porque traspasaron mi pacto, y se rebelaron contra mi ley. Israel shall cry unto me, my God, we know thee. A mí clamará Israel, Dios mío, te hemos conocido. Israel hath cast off the thing that is good, the enemy shall pursue him. Israel desamparó el bien, enemigo lo perseguirá. They have set up kings, but not by me, they have made princes, and I knew it not, of their silver and their gold have they made them idols, that they may be cut off. Ellos hicieron reyes, mas no por mí, constituyeron príncipes, mas yo no lo supe, de su plata y de su oro hicieron ídolos para sí, para ser talados. Thy calf, O Samaria, hath cast thee off, mine anger is kindled against them, how long will it be ere they attain to innocency? Tu becerro, oh Samaria, te hizo alejar, encendióse mi enojo contra ellos, hasta que no pudieron alcanzar inocencia. For from Israel was it also, the workman made it, therefore it is not God, but the calf of Samaria shall be broken in pieces. Porque de Israel es, y artífice lo hizo, que no es Dios, por lo que en pedazos será deshecho el becerro de Samaria. For they have sown the wind, and they shall reap the whirlwind, it hath no stalk, the bud shall yield no meal, if so be it yield, the strangers shall swallow it up. Porque sembraron viento, y torbellino segarán, no tendrán mies, ni el fruto hará harina, si la hiciere, extraños la tragarán. Israel is swallowed up, now shall they be among the Gentiles as a vessel wherein is no pleasure. Será tragado Israel, presto serán entre las gentes como vaso en que no hay contentamiento. For they are gone up to Assyria, a wild ass alone by himself, Ephraim hath hired lovers. Porque ellos subieron con acento agudo a Sur, asno montés para sí solo, Efraín con salario alquiló amantes. Yea, though they have hired among the nations, now will I gather them, and they shall sorrow a little for the burden of the King of Princes. Aunque alquilen con acento agudo a las gentes, ahora las juntaré, y serán un poco afligidos por la carga del rey y de los príncipes. Because Ephraim hath made many altars to sin, altars shall be unto him to sin. Porque multiplicó Efraim altares para pecar, tuvo altares para pecar. I have written to him the great things of my law, but they were counted as a strange thing. Escribíle las grandezas de mi ley, y fueron tenidas por cosas ajenas. They sacrifice flesh for the sacrifices of mine offerings, and eat it, but the Lord accepteth them not, now will he remember their iniquity, and visit their sins, they shall return to Egypt. En los sacrificios de mis dones sacrificaron carne, y comieron, no los quiso Jehová, ahora se acordará de su iniquidad, y visitará su pecado, ellos se tornarán con acento agudo Egipto. For Israel hath forgotten his Maker, and buildeth temples, and Judah hath multiplied fenced cities, but I will send a fire upon his cities, and it shall devour the palaces thereof. Olvidó pues Israel con acento agudo su hacedor, y edificó templos, y Judá multiplicó ciudades fuertes, mas yo meteré fuego en sus ciudades, el cual devorará sus palacios,
Chapter 9. Verse 1. Rejoice not, O Israel, for joy, as other people, for thou hast gone a whoring from thy God, thou hast loved a reward upon every cornflower. Capítulo 9. No te alegres, oh Israel, hasta saltar de gozo como los pueblos, pues has fornicado apartándote de tu Dios, amaste salario por todas las eras de trigo. The floor and the winepress shall not feed them, and the new wine shall fail in her. La era y el lagar no los mantendrán, les fallará el mosto. They shall not dwell in the Lord's land, but Ephraim shall return to Egypt, and they shall eat unclean things in Assyria. No quedarán en la tierra de Jehová, sino que volverá Efraim a con acento agudo Egipto, y a con acento agudo Asiria, donde comerán vianda inmunda. They shall not offer wine offerings to the Lord, neither shall they be pleasing unto him, their sacrifices shall be unto them as the bread of mourners, all that eat thereof shall be polluted, for their bread for their soul shall not come into the house of the Lord. No derramarán vino a con acento agudo Jehová, ni él tomará contento en sus sacrificios, como pan de enlutados les serán a con acento agudo ellos, todos los que comieren de él, serán inmundos. Será pues el pan de ellos para sí mismos, no entrará en la casa de Jehová. What will ye do in the solemn day, and in the day of the feast of the Lord? ¿Qué haréis el día de la solemnidad, y el día de la fiesta de Jehová? For, lo, they are gone because of destruction, Egypt shall gather them up, Memphis shall bury them, the pleasant places for their silver, nettles shall possess them, thorns shall be in their tabernacles. Porque, he aquí se fueron ellos a con acento agudo causa de la destrucción, Egipto los recogerá, Memphis los enterrará, espino poseerá por heredad lo deseable de su plata, ortiga crecerá en sus moradas. The days of visitation are come, the days of recompense are come, Israel shall know it, the prophet is a fool, the spiritual man is mad, for the multitude of thine iniquity, and the great hatred. Vinieron los días de la visitación, vinieron los días de la paga, conocerálo Israel, necio el profeta, insensato el varón de espíritu, a con acento agudo causa de la multitud de tu maldad, y grande odio. The watchman of Ephraim was with my God, but the prophet is a snare of a fowler in all his ways, and hatred in the house of his God. Atalaya es Efraín para con mi Dios, el profeta es lazo de cazador en todos sus caminos, odio en la casa de su Dios. They have deeply corrupted themselves, as in the days of Gibeah, therefore he will remember their iniquity, he will visit their sins. Llegaron al profundo, corrompiéronse, como en los días de Gabaa, ahora se acordará de su iniquidad, visitará su pecado. I found Israel like grapes in the wilderness, I saw your fathers as the first ripe in the fig tree at her first time, but they went to Baal-peor, and separated themselves unto that shame, and their abominations were according as they loved. Como uvas en el desierto hallé a con acento agudo, Israel, como la fruta temprana de la higuera en su principio vi a con acento agudo vuestros padres. Ellos entraron a con acento agudo Baal-peor, y se apartaron para vergüenza, con acento agudo hiciéronse abominables como aquello que amaron. As for Ephraim, their glory shall fly away like a bird, from the birth, and from the womb, and from the conception. Efraín, cual ave volará su gloria desde el nacimiento, aún desde el vientre y desde la concepción. Though they bring up their children, yet will I bereave them, that there shall not be a man left, yea, woe also to them when I depart from them. Y si llegaren a con acento agudo grandes sus hijos, quitarélos de entre los hombres, porque hay de ellos también, cuando de ellos me apartare. Ephraim, as I saw Tyrus, is planted in a pleasant place, but Ephraim shall bring forth his children to the murderer. Efraín,
según veo, es semejante a con acento agudo Tiro, asentada en lugar delicioso, mas Efraín sacará sus hijos al matador. Give them, O Lord, what wilt thou give? Give them a miscarrying womb and dry breasts. Dales, oh Jehová, lo que les has de dar, dales matriz expeliente, y enjutos pechos. All their wickedness is in Gilgal, for there I hated them. For the wickedness of their doings I will drive them out of mine house, I will love them no more, all their princes are revolters. Toda la maldad de ellos fue en Gilgal, allí, pues, les tomé aversión, por la malicia de sus obras echaré los de mi casa, no los amaré más, todos sus príncipes son desleales. Ephraim is smitten, their root is dried up, they shall bear no fruit, yea, though they bring forth, yet will I slay even the beloved fruit of their womb. Efraín fue herido, secóse su cepa, no hará más fruto, aunque engendren, yo mataré lo deseable de su vientre. My God will cast them away, because they did not hearken unto him, and they shall be wanderers among the nations. Mi Dios los desechará, porque ellos no le oyeron, y andarán errantes entre las gentes. Chapter 10. Verse 1. Israel is an empty vine, he bringeth forth fruit unto himself, according to the multitude of his fruit he hath increased the altars, according to the goodness of his land they have made goodly images. Capítulo 10. Es Israel una frondosa viña, haciendo fruto para sí, conforme a con acento agudo la multiplicación de su fruto multiplicó altares, conforme a con acento agudo la bondad de su tierra aumentaron sus estatuas. Their heart is divided, now shall they be found faulty, he shall break down their altars, he shall spoil their images. Dividióse su corazón. Ahora serán hallados culpables, él quebrantará sus altares, asolará sus estatuas. For now they shall say, We have no king, because we feared not the Lord, what then should a king do to us? Porque dirán ahora, no tenemos rey, porque no temimos a con acento agudo Jehová, ¿y qué haría el rey por nosotros? They have spoken words, swearing falsely in making a covenant, thus judgment springeth up as hemlock in the furrows of the field. Han hablado palabras jurando en vano al hacer alianza, por tanto, el juicio florecerá como ajenjo en los surcos del campo. The inhabitants of Samaria shall fear because of the calves of Bethaven, for the people thereof shall mourn over it, and the priests thereof that rejoiced on it, for the glory thereof, because it is departed from it. Por las becerras de Bethaven serán atemorizados los moradores de Samaria, porque su pueblo lamentará con acento agudo causa del becerro, y sus sacerdotes que en él se regocijaban por su gloria, la cual será disipada. It shall be also carried unto Assyria for a present to King Jareb, Ephraim shall receive shame, and Israel shall be ashamed of his own counsel. Y aún será él llevado a con acento agudo a Siria en presente al rey Jareb, Efraim será avergonzado, con acento agudo Israel será confuso de su consejo. As for Samaria, her king is cut off as the foam upon the water. De Samaria fue cortado su rey como la espuma sobre la superficie de las aguas. The high places also of Aven, the sin of Israel, shall be destroyed, the thorn and the thistle shall come up on their altars, and they shall say to the mountains, Cover us, and to the hills, Fall on us. Y los altares de Aven serán destruidos, el pecado de Israel, crecerá sobre sus altares espino y cardo. Y dirán a con acento agudo los montes, Cubridnos, y a con acento agudo a los collados, Caed sobre nosotros. O Israel, thou hast sinned from the days of Gibeah, there they stood, the battle in Gibeah against the children of iniquity did not overtake them. Desde los días de Gabaa has pecado, oh Israel, allí estuvieron, no los tomó la batalla en Gabaa contra los inicuos.
It is in my desire that I should chastise them, and the people shall be gathered against them, when they shall bind themselves in their two furrows. Y los castigaré como deseo, y pueblos se juntarán sobre ellos cuando serán atados en sus dos surcos. And Ephraim is as an heifer that is taught, and loveth to tread out the corn, but I passed over upon her fair neck. I will make Ephraim to ride, Judah shall plow, and Jacob shall break his clods. Efraim es becerra domada, amadora del trillar, mas yo pasaré sobre su lozana cerviz. Yo haré llevar yugo a con acento agudo Efraim, arará Judá, quebrará sus terrones Jacob. So to yourselves in righteousness, reap in mercy, break up your fallow ground, for it is time to seek the Lord, till he come and rain righteousness upon you. Sembrad para vosotros en justicia, segad para vosotros en misericordia, harad para vosotros barbecho, porque es el tiempo de buscar a con acento agudo Jehová, hasta que venga y os enseñe justicia. Ye have plowed wickedness, ye have reaped iniquity, ye have eaten the fruit of lies, because thou didst trust in thy way, in the multitude of thy mighty men. Habéis arado impiedad, segasteis iniquidad, comeréis fruto de mentira, porque confiaste en tu camino, en la multitud de tus fuertes. Therefore shall a tumult arise among thy people, and all thy fortresses shall be spoiled, as Shalman spoiled Beth Arbel in the day of battle, the mother was dashed in pieces upon her children. Por tanto, en tus pueblos se levantará alboroto, y todas tus fortalezas serán destruidas, como destruyó Salmana con acento agudo Beth Arbel el día de la batalla. La madre fue arrojada sobre los hijos. So shall Bethel do unto you because of your great wickedness, in a morning shall the king of Israel utterly be cut off. Así hará con acento agudo vosotros Betel por la maldad de vuestra maldad. En la mañana será del todo cortado el rey de Israel. Chapter 11. Verse 1. When Israel was a child, then I loved him, and called my son out of Egypt. Capítulo 11. Cuando Israel era muchacho, yo lo amé, y de Egipto llamé a con acento agudo mi hijo. As they called them, so they went from them, they sacrificed unto Baalim, and burned incense to graven images. Como los llamaban, así ellos se iban de su presencia, a con acento agudo los Baales sacrificaban, y a con acento agudo las esculturas ofrecían sahumerios. I taught Ephraim also to go, taking them by their arms, but they knew not that I healed them. Yo con todo eso guiaba en pies al mismo Efraín, tomándolos de sus brazos, y no conocieron que yo los cuidaba. I drew them with cords of a man, with bands of love, and I was to them as they that take off the yoke on their jaws, and I laid meat unto them. Con cuerdas humanas los traje, con cuerdas de amor, y fui para ellos como los que alzan el yugo de sobre sus mejillas, y llegué hacia él la comida. He shall not return into the land of Egypt, but the Assyrian shall be his king, because they refuse to return. No tornará a con acento agudo tierra de Egipto, antes el mismo Asur será su rey, porque no se quisieron convertir. And the sword shall abide on his cities, and shall consume his branches, and devour them, because of their own counsels. Y caerá espada sobre sus ciudades, y consumirá sus aldeas, consumirálas a con acento agudo causa de sus consejos. And my people are bent to backsliding from me, though they called them to the Most High, none at all would exalt him. Entre tanto, está mi pueblo adherido a con acento agudo la rebelión contra mí, aunque lo llaman al Altísimo, ninguno absolutamente quiere ensalzarle. How shall I give thee up, Ephraim? How shall I deliver thee, Israel? How shall I make thee as Admah? How shall I set thee as Zeboim? Mine heart is turned within me, my repentings are kindled together. ¿Cómo tengo de dejarte, oh Ephraim? He de entregarte yo,
Israel, ¿cómo podré yo hacerte como Atma, ni ponerte como A con acento agudo Zeboim? Mi corazón se revuelve dentro de mí, inflámanse todas mis conmiseraciones. I will not execute the fierceness of mine anger, I will not return to destroy Ephraim, for I am God, and not man, the Holy One in the midst of thee, and I will not enter into the city. No ejecutaré el furor de mi ira, no volveré para destruir a con acento agudo Efraín, porque Dios soy, y no hombre, el santo en medio de ti, y no entraré en la ciudad. They shall walk after the Lord, he shall roar like a lion, when he shall roar, then the children shall tremble from the west. En pos de Jehová caminarán, él bramará como león, cual león rugirá el desierto, y los hijos se moverán azorados del occidente. They shall tremble as a bird out of Egypt, and as a dove out of the land of Assyria, and I will place them in their houses, saith the Lord. Como aves se moverán velozmente de Egipto, y de la tierra de Asiria como paloma, y pondrélos en sus casas, dice Jehová. Ephraim compasseth me about with lies, and the house of Israel with deceit, but Judah yet ruleth with God, and is faithful with the saints. Cercóme Efraín con mentira, y la casa de Israel con engaño, mas Judá aún domina con Dios, y es fiel con los santos. Chapter 12. Verse 1. Ephraim feedeth on wind, and followeth after the east wind, he daily increaseth lies and desolation, and they do make a covenant with the Assyrians, and oil is carried into Egypt. Capítulo 12. Efraín se apacienta del viento, y sigue al solano, mentira y destrucción aumenta continuamente, porque hicieron alianza con los asirios, y aceite se lleva a con acento agudo Egipto. The Lord hath also a controversy with Judah, and will punish Jacob according to his ways, according to his doings will he recompense him. Pleito tiene Jehová con Judá para visitar a con acento agudo Jacob conforme a con acento agudo sus caminos, pagarále conforme a con acento agudo sus obras. He took his brother by the heel in the womb, and by his strength he had power with God. En el vientre tomó por el calcañar a con acento agudo su hermano, y con su fortaleza venció al ángel. Yea, he had power over the angel, and prevailed, he wept, and made supplication unto him, he found him in Bethel, and there he spake with us. Venció al ángel, y prevaleció, lloró, y rogóle, en Betel le halló, y allí habló con nosotros. Even the Lord God of hosts, the Lord is his memorial. Mas Jehová es Dios de los ejércitos, Jehová es su memorial. Therefore turn thou to thy God, keep mercy and judgment, and wait on thy God continually. Tú pues, conviértete a con acento agudo tu Dios, guarda misericordia y juicio, y en tu Dios espera siempre. He is a merchant, the balances of deceit are in his hand, he loveth to oppress. Es mercader que tiene en su mano peso falso, amador de opresión. And Ephraim said, Yet I am become rich, I have found me out substance, in all my labors they shall find none iniquity in me that were sin. Y dijo Efraín, ciertamente yo he enriquecido, hallado he riquezas para mí, nadie hallará en mí iniquidad, ni pecado en todos mis trabajos. And I that am the Lord thy God from the land of Egypt will yet make thee to dwell in tabernacles, as in the days of the solemn feast. Empero yo soy Jehová tu Dios desde la tierra de Egipto, aún te haré morar en tiendas, como en los días de la fiesta. I have also spoken by the prophets, and I have multiplied visions, and used similitudes, by the ministry of the prophets. Y hablado he a con acento agudo los profetas, y yo aumenté la profecía, y por mano de los profetas puse semejanzas. Is there iniquity in Gilead? Surely they are vanity, they sacrifice bullocks in Gilgal, yea, their altars are as heaps in the furrows of the fields.
¿Es Galaad iniquidad? Ciertamente vanidad han sido. En Gilgal sacrificaron bueyes, y aún son sus altares como montones en los surcos del campo. And Jacob fled into the country of Syria, and Israel served for a wife, and for a wife he kept sheep. Mas Jacob huyó a con acento agudo tierra de Aram, y sirvió Israel por mujer, y por mujer fue pastor. And by a prophet the Lord brought Israel out of Egypt, and by a prophet was he preserved. Y por profeta hizo subir Jehová a con acento agudo Israel de Egipto, y por profeta fue guardado. Ephraim provoked him to anger most bitterly, therefore shall he leave his blood upon him, and his reproach shall his Lord return unto him. Enojado a Efraim con acento agudo Dios con amarguras, por tanto, sus sangres se derramarán sobre él, y su Señor le pagará su oprobio. Chapter 13. Verse 1. When Ephraim spake trembling, he exalted himself in Israel, but when he offended in Baal, he died. Capítulo 13. Cuando Efraim hablaba, hubo temor, fue ensalzado en Israel, mas pecó en Baal, y murió. And now they sin more and more, and have made them molten images of their silver, and idols according to their own understanding, all of it the work of the craftsman. They say of them, let the men that sacrifice kiss the calves. Y ahora añadieron a con acento agudo su pecado, y de su plata se han hecho según su entendimiento, estatuas de fundición, ídolos, toda obra de artífices, acerca de los cuales dicen a con acento agudo a los hombres que sacrifican, que besen los becerros. Therefore they shall be as the morning cloud, and as the early dew that passeth away, as the chaff that is driven with the whirlwind out of the floor, and as the smoke out of the chimney. Por tanto serán como la niebla de la mañana, y como el rocío de la madrugada que se pasa, como el tamo que la tempestad arroja de la era, y como el humo que de la chimenea sale. Yet I am the Lord thy God from the land of Egypt, and thou shalt know no God but me, for there is no Saviour beside me. Mas yo soy Jehová tu Dios desde la tierra de Egipto, no conocerás pues Dios fuera de mí, ni otro Salvador sino a con acento agudo mí. I did know thee in the wilderness, in the land of great drought. Yo te conocí en el desierto, en tierra seca. According to their pasture, so were they filled, and their heart was exalted, therefore have they forgotten me. En sus pastos se hartáronse, y ensoberbecióse su corazón, por esta causa se olvidaron de mí. Therefore I will be unto them as a lion, as a leopard by the way will I observe them. Por tanto, yo seré para ellos como león, como un leopardo en el camino los espiaré. I will meet them as a bear that is bereaved of her whelps, and will rend the caul of their heart, and there will I devour them like a lion, the wild beast shall tear them. Como oso que ha perdido los hijos los encontraré, y romperé las telas de su corazón, y allí los devoraré como león, bestia del campo los despedazará. O Israel, thou hast destroyed thyself, but in me is thine help. Te perdiste, oh Israel, mas en mí está tu ayuda. I will be thy king, where is any other that may save thee in all thy cities? And thy judges of whom thou saidst, give me a king and princes? ¿Dónde está tu rey, para que te guarde con todas tus ciudades? Y tus jueces, de los cuales dijiste, dame rey y príncipes? I gave thee a king in mine anger, and took him away in my wrath. Dite rey en mi furor, y quitélo en mi ira. The iniquity of Ephraim is bound up, his sin is hid. Atada está la maldad de Efraín, su pecado está guardado. The sorrows of a travailing woman shall come upon him, he is an unwise son, for he should not stay long in the place of the breaking forth of children. Dolores de mujer de parto le vendrán, es un hijo ignorante, que de otra manera no estuviera tanto tiempo en el rompimiento de los hijos.
I will ransom them from the power of the grave, I will redeem them from death, O death, I will be thy plagues, O grave, I will be thy destruction, repentance shall be hid from mine eyes. De la mano del sepulcro los redimiré, librarélos de la muerte. Oh muerte, yo seré tu muerte, y seré tu destrucción, oh sepulcro, arrepentimiento será escondido de mis ojos. Though he be fruitful among his brethren, an east wind shall come, the wind of the Lord shall come up from the wilderness, and his spring shall become dry, and his fountain shall be dried up, he shall spoil the treasure of all pleasant vessels. Aunque él fructificará entre los hermanos, vendrá el solano, viento de Jehová, subiendo de la parte del desierto, y secarse a su vena, y secaráse su mañadero, él saqueará el tesoro de todas las preciosas alhajas. Samaria shall become desolate, for she hath rebelled against her God, they shall fall by the sword, their infants shall be dashed in pieces, and their women with child shall be ripped up. Samaria será asolada, porque se rebeló contra su Dios, caerán a con acento agudo cuchillo, sus niños serán estrellados, y sus preñadas serán abiertas. Chapter 14. Verse 1. O Israel, return unto the Lord thy God, for thou hast fallen by thine iniquity. Capítulo 14. Conviértete, oh Israel, a con acento agudo Jehová tu Dios, porque por tu pecado has caído. Take with you words, and turn to the Lord, say unto him, Take away all iniquity, and receive us graciously, so will we render the calves of our lips. Tomad con vosotros palabras, y convertíos a con acento agudo Jehová, y decidle, quita toda iniquidad, y acepta el bien, y daremos becerros de nuestros labios. Assur shall not save us, we will not ride upon horses, neither will we say any more to the work of our hands, Ye are our gods, for in thee the fatherless findeth mercy. No nos librará a Assur, no subiremos sobre caballos, ni nunca más diremos a con acento agudo la obra de nuestras manos, dioses nuestros, porque en ti el huérfano alcanzará misericordia. I will heal their backsliding, I will love them freely, for mine anger is turned away from him. Yo medicinaré su rebelión, amarélos de voluntad, porque mi furor se apartó de ellos. I will be as the dew unto Israel, he shall grow as the lily, and cast forth his roots as Lebanon. Yo seré a con acento agudo Israel como rocío, él florecerá como lirio, y extenderá sus raíces como el Líbano. His branches shall spread, and his beauty shall be as the olive tree, and his smell as Lebanon. Extenderse han sus ramos, y será su gloria como la de la oliva, y olerá como el Líbano. They that dwell under his shadow shall return, they shall revive as the corn, and grow as the vine, the scent thereof shall be as the wine of Lebanon. Volverán, y se sentarán bajo de su sombra, serán vivificados como trigo, y florecerán como la vid, su olor, como de vino del Líbano. Ephraim shall say, What have I to do any more with idols? I have heard him, and observed him, I am like a green fir tree, from me is thy fruit found. Efraín dirá, ¿qué más tendré ya con los ídolos? Yo lo oiré, y miraré, yo seré a con acento agudo él como la haya verde, de mí será hallado tu fruto. Who is wise, and he shall understand these things, prudent, and he shall know them. For the ways of the Lord are right, and the just shall walk in them, but the transgressors shall fall therein. ¿Quién es sabio para que entienda esto, y prudente para que los sepa? Porque los caminos del Jehová son derechos, y los justos andarán por ellos, mas los rebeldes en ellos caerán.